Horas madiha mamanami dohot inanami nang soni hanggi pinaribot di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajapay tamu seri program sulu-sulu duhatam. Ima napina tu panina bagi penjilan jelefai manang sodang bertanauli tu Indonesia. Au pada tahun manalu giot pataria sonatane di batatu hamu. Alani jumulu mata martangyang. Mauliate madiho ale di batanami di bata jahuba. Sialat baisa tikion budu pehami amang ubegi hatami. Huboto jala tunghu persehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasom doi. Sudah hamina persedot nama jalo hatami taruli do sepasum-pasum. Atau ngaliamang hatahum hatami. Pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jala hulau kami hatami. Aido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangyang hami tuho. Amin. Damang dainang ia tani debata si bigiot tadi bahasa tekion. Imana nianet si galeta lima sada. Sono marirok disi. Asasot malua hita. Ubanya di palua Kristusi hita. Hot mahamu jong atong. Jalo nangolo bihamu. Patuduhon ni auga perhatubanon. Hujah sa ulak nai. Asasot malua hita. Ubanya di palua Kristusi hita. Hot mahamu jong atong. Jalo nangolo bihamu. Patuduhon ni auga perhatubanon. Song ni masahat na. Ia song tema di renungata. Ima Kristus do paluahon sian perhatubanon. Sian ayaton takas mata boto. Ima na pabuahot hita. Holan Kristus Yesus do na paluahon hita sian perhatubanon. Sudah jolmahian ada orang sepersia dohot so di jalo do bejesu siga betuan jali sipalua di ibana guarod doi jolma na di perhatuban dosai manang di perhatuban si bulusi ale mo lihat jelasan apa mari debata ima mari te asi dohot ulang neruhana tu hita nang persia dohot manjalu Jesusi nung atung malua behita sian perhatubanon. Pinalua asi dohot holong neruhani Yesus. Imana penatupana dihauna tersilang. Pola gabe terpajal ibana. Tungdurus mudarna. Asa merhita mudarnai ditobus hita. Digarar sudah dosata. Dosa tikina salpu sonari dohot dosa nanang rope. Alani nung ngatung sikop situtube hita naung ditebus Jesusi. Jala di palua hita sian perhatubanoni. Pola gabe dosa ibana naso tumad dosa hian. Pola gabe bura ibana nang peso ya ibana salah. Alai sudah itahe holan homokopita do. Asa malua hita sian perhatubanon. Atong naman dainang songon ipola di renungata perlu dua si pahusorot-sorota di rohatta. Di bagasan ayaton. Perjul sehali asa hot mahita jongjong atong. Jongjong di bagasan asi dohot holong nurhani debata ima nagabi persea jala taulahon hatani ibana dingolutta. Unang menggulti siamun manang tuhabirang. Tung aha penamasa dingolutta tong persea hita. Ima nong dipalua Yesus hidu hita sian perhatubanon. Napaduahon ima asa unangolo behita patuduhon ni aka auga perhatubanon. Nang pehita nang persatu Jesusi molo oto hita manang molo munggulunggili hita. Olo de pehita madabu tu dosa perhatubanon. Alanido tung disosohok kita asa nang olo behita patuduhon ni auga perhatubanon ni.
So halak Galatia ujui nung mangulu bay halaki di bagasan asi dohot holong rohani di bata. Nung ngajal mana persia na sida. Alai ala rotu Galatia halak pergagap. Mangalela na sida. Gabiolo na sida muse dia pehon tu na sida auga perhatu banoni. Ima nagabe dia lela na sida ikut disunat. Jala gudang siya na sida pe siya na persiai olo pasunat to dirina. Gabi hau todoi di debata. Satikos na mangolu sudah hita na persiai dot na majalo jusi gabe tua jali sipalua di hita nung ngata jalo be sunat. Ima sunat de rohatta manang sunat de partodion. Lubisianita he dung ditobus sita seperti banoni disolukot do tu hita ngoluni Jesusi. Asa merhitei sudah hita nang ditobus seperti banoni madapat hangoluan saliling nililing na. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali di batanami siala asin roham naung paluhau kami sian perhatu banon merhite hama matani Yesus Tuhami. Atong aliamang pergugui mahami. Asahot hami jongjong di bagasan hati korami. Jalo nang olo behami patu duhot diri nami tu auga perhatu banon. Di bagasan Kristus Yesus martangiang jala mandok mulai hami tuho. Amin. Mulai teman hamuna mandainang selanong sikop di bagi hamuna hatani di bata nang patulwas sami tu hamuna. Tuhan Yesus ma mama semasuita saluhutna. Sape tu napajupay tamu se di minggu nanang ro.